Ika ita mi sendini ngonuk ena link, iwe ina kopwe click won. Click won ena link. Iwe mwirin ka uti, iwe ina epwe pichu ena och. Ina, iwe kopwe wanong ena kukkun amount kopwe sendini, iwe chok ika 3000. Iwe ina, wanong ena 3000, ka click ena next. Nge chechemeni kopwe apachanong ewe fee, iwe wor nge pwe 3300. Ewe 10%. Next, ina atun ka tonong non na next, iwe ina kopwe ne input noum we credit card. Ka input noum we credit card, ewe date, expiration date, pwan ewe security code mwirin. Iwe ina chok, enter-ini chok, iwe ina moni a send-ini an PayPal account, iwe ina atun ua route-ini ngeni bank. Kinisou.